رب يا رب جزاخوانا برماتوتة يا رب العالمين. أو الله помощарле الله يا رب جنامازه سيبادته سكت بارول يا رب العالمين. أو الله جل خير يا رب جوجا كتاولانو خير يا رب جوجا بداديسي يا رب جوجا بداتي يا رب جوجا ساله سي فاميلياتي يا رب جو تري على لسته كتي ديشلس كو خير يا رب العالمين. О Аллах, чарли, я раб джоджел, як правильно имаму мутакин, я раб джоджел, которому мете Расулеску, саллиллаху салям. О Аллах, путисали, я раб джоджел, примачу тухиди, я раб джоджел, машкаргула, кетукаме, я раб лялимин. О Аллах, сикавли, я раб джоджел, че книга, я раб Аллах, таля, че лафура, которую Курану, я раб лялимин. Кете баролан, че благодатен, че рахмети, я раб джоджел, сарчу амал, я раб Аллах, таля, сарчу робора, ке бариле, я раб лялимин. О Аллах, дурави беляю таксирату шер, я раб джоджа каталлести, я раб лялимин. О Аллах, черли верникон кая дуня, Аллах, теддели, я раб джоджа клачу степену, Аллах, кетавол кетуте, я раб лялимин. О Аллах, де, я раб джоджа крахмет, я раб джан леско чер, я раб джан леси породице, я раб лялимин. О Аллах, че рахмете сакала прал, Аллах, сосикате, Аллах. О прости сарам, джа Аллах, маре грешке сосиамен прематуте, я раб лялимин. Голасо джана, Аллах, те голасо ни джана, я раб лялимин. О Аллах, помощарам, я раб джана маро дини, а на маро имани. Кете чера маро ибадет, я раб джаджа, те таволам на маро имани, Аллах, сар верни коратава кетуте, я раб лялимин. О Аллах, ракамен, я раб джа, катару мунафлуке, дуня лукоску, я раб лялимин. Аллах, ракамен, катару народу со ни пачанан, туте я раб лялимин. Аллах ракамен катарленде кетени хохадя в ямен я раб джан як слабо иман я раб джа премаленде ти риамен тете бистрату я раб лялимин. О Аллах да мен як лакши жавршета ка сарверни коратерия мен ке туте я раб лялимин. Аллах че рахмете се дураве нас фалимата дураво шер дурави беля от таксират джунгало хич ми я раб лялим катраменде я раб лялимин. Аллах спаси сарамен андари казнано гробо катри фитнано гробо Катре джене моси яг, я раб лялимин, тау суньо джива Аллах, ке ириаме ке туте, я раб лялимин. О Аллах, мукче рахмети пе аменде, мукче мила пе аменде, я раб лялимин. Помощараме на Аллах, я раб джа ке тухулян, чо дженнети фирдаус, я раб лялимин. Машкар гола Аллах, я раб лялимин, сока дичен чифтира, те сока вен Аллах, чо дженнети чира рахметеси, я раб лялимин. О Аллах, о прости сар самаре праленджи муслима инджану цело свету, я раб лялимин. Гола пралке силен искушение, Аллах дуравлен, который искушение делен сакина и крахмети, аль не джечера, аль не джечавар, аль не джепородица, я раб лялимин. О Аллах, гола пралке сия искушиме, я раб джоджа хичме, сандаре панлимата, андаре люфте, я Аллах помощара маре пралень, я раб лялимин. Аллах дурави беля, катарленде, я раб лялимин. Аллах мукчи рахима пеленде, я раб лялимин. О Аллах, я раб джо, прости сар свако верникосе, свако верникача, Аллах сумучен по рахмети, по ило прематуте, я раб лялимин. Прихвати сар ленго намази, ленго ибадети, ленджа довави, я раб лялимин. О Аллах, сакал прасу сикате, я раб джо, мукчу рахмети пеленде, я раб лялимин. О Аллах, са стара маре илехе, я раб джо, катари расли нас валимата, катару нифак, катару куфун, катару гафлет, катари сай джунгале буча, Аллах су дуравенамен катартуте, я раб лялимин. О Аллах, мукчу рахмети пе сакал прасу сикате, я раб лялимин. Делин як рахмети, ан ленджи чхера, ан ленджи породице, я раб лялимин. Дурави беляу таксирату шерри, катар ленджи чхера, я раб лялимин. О Аллах, абзадону нокале пралеса, су чердака, я хакика, я раб лялимин. Бишал як рахмети, як беречету, як сакина, ан леско чхера, ан леско имани, ан леско нефси, ан леси породице, я раб лялимин. О Аллах, путисар лесе чаурен, о Аллах, ав, я раб джоджеле, само ту задоволено ленца, я раб лялимин, ма дуравля катарчи рахима, я раб лялимин. Бичхалле се риск рахмети, берекет, я раб джан, кая дуня, тену кая дуня, я раб лялимин. Аллахумма раббана атина фин дуня хасанатан, ба фил ахирета санатан, ва кина азабенар. О Аллах, саву мухабети чаддам, саву лафурова чаддам, ан саву ширк пелам, я Аллах, би гваке ни амин ни джанглам, я раб джаджел, те чарахче гой бадети сар ту, я раб джаджел, дозволи сарете би авола чердо, я раб лялимин. О прости сарам, جا الله سو گرشی سردم یارا بیلالیمین افزاد و نماره محبته سا یارا بیلالیمین افزاد و نماره ذکر که سو چینی سلام قطعه چرا چولافی یارا بیلالیمین
اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين اللهم اغفر لكل المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات في كل مكان يا رب العالمين اللهم احفظ كل المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات في كل مكان يا رب العالمين من كل الشر من الفتن في الدنيا والآخرة يا رب العالمين اللهم ارحمنا يا رب العالمين اللهم اغفر لهم يا رب العالمين اللهم أسألك كل المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات في الجنة فردوس يا رب العالمين وما قرب إليه من قول والآمل يا رب العالمين اللهم احفظني الله من كل المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أهل النار وما قرب إليه من قول والآمل يا رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم فانكم جيد يا رب الله تعالى اراك من يا الله كتر ابليزي كتر لسكو ميليتي لسكو نارودو كتر الزابلودة كتر الشرك كتر بداتو يا رب العالمين الله چستو سارمارو إلو أنو چستو توحيد يا رب جوجت هني سون الرسول صلى الله عليه وسلم بمشارة من الله تريا من كتو تسار مسلماء يا رب جوجت كتو سان زادو ونو لينس يا رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم فانكم جيد اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم فانكم جيد سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت واستغفرك واتوب علينا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم تقبل منا يا رب العالمين جزاك الله خير والله عز وجل توزد ونتمنى سبحان الله